Saulo na Damasko. Durante Saulo su enkuentro ku Hesus, e a ser hasi siegu i despues instruié pa bai na kas di un hòmber ku yama Hudas i pa warda einan riba un otro hòmber, Ananias. Sin duda ku e sieguedat físiko di Saulo tabata un rekordatorio poderoso di e sieguedat spiritual mas grandi ku a hib'é na persiguí e siguidónan di Hesus. E aparishon di Hesus na dje riba e kaminda pa Damasko a kambia tur kos. Kaminda Saulo a pensa ku e tabata asina korekto, e tabata mal robes. Mas bien ku traha pa Hesus, e tabata trahando kontra dje. Saulo a drenta Damasko komo un hòmber diferente for di e fariseo orguyoso i seloso ku a sali for di Jerusalèm. En bes di kome i bebe, Saulo a pasa su promé tres dianan na Damasko den ayuno i orashon, segun ku e tabata reflekshoná riba tur loke a sosodé. Echonan nuebe, dies te ku dieskuater. Awor na Damasko tabata tin un disipel ku yama Anaías. I Señor a bis'é den un vishon, Anaías! El a kontestá, Atami akí, Señor. I Señor a bis'é, Lanta, bai den e kayanan yamá Stret, i puntra na kas di Juda pa e hòmber for di Tarso ku yama Saulo, pasobra mira, e ta hasiendo orashon, i den un vishon el a mira un hòmber yamá Anaías ta drenta i ta pone mannan riba dje pa e por a haña su bista bèk. Ma Anaías a kontestá, Señor, mi a tende hopi hende tokante di e hòmber aki, kuantu daño el a hasi na bo santunan na Jerusalèm. I aki e tin e outoridat di e saserdotenan prinsipal pa mara tur esnan ku ta invoká bo nòmber. Imaginá bo kiko mester tabata pasando den mente di Anaías. No solamente Saulo, e persiguidó, tabata awor un kreyente den Hesus, e tabata tambe Pablo, e apòstel skohí di Dios pa hiba e evangelio na e mundu pagano. Echonan 26, 16 te ku 18. Ma lanta para riba bo pia, pa e motibu aki mi a paresé na bo pa nombra bo komo sirbidó i testigu no solamente di e kosnan ku bo a mira, ma tambe di e kosnan den kual lo mi paresé na bo, librando bo for di e pueblo hudiu i for di e paganonan, serka kende mi ta manda bo, pa habri nan wou pa nan bira for di skuridat na lus i for di e dominio di Satanas na Dios, pa nan risibí pordon di piká i un erensia entre esnan ku a wòrdu santifiká pa medio di fe den mi. Nada straño ku Anaías tabata un poko konfundí. Sí, e iglesia na Jerusalèm tabata duda pa aseptá Pablo algun tres aña despues di su kombershon, Echonan nuebe, bintiseis te ku trinta. I ora ku el a yega Jerusalèm, e tabata kier ta huntu ku e disipelnan, ma nan tur tabata tin miedu di dje i no tabata kere ku e tabata un disipel. Ma Barnabas a tuma na su enkargo i a hib'el serka e apòstelnan, i el a konta nan kon na kaminda el a mira Señor i ku el a papia kuné, i kon na Damasko el a papia ku tur frankesa den e nòmber di Hesus, i e tabata drenta i sali libremente na Jerusalèm huntu ku nan, i tabata papia ku tur frankesa den e nòmber di Señor, i e tabata papia i argumentá ku e hudiunan griego. Ma esakinan tabata trata di mat'é. Ma e rumannan, ora nan haña sa esaki, nan haib'é Sesarea i a mand'é bai Tarso. Hendenan por a imaginá nan mes ki preguntanan i preokupashonnan tabata yena kurason di e kreyentenan na Damasko solamente dianan despues di e evento. Nota tambe ku Anaías a ser duná un vishon dor di Señor duna e notisia Sorprendido i inesperá tokante Saulo di Tarso, nada ménos ku un vishon lo no por a konvensé loke a ser bisá na dje tokante Saulo tabata bèrdat ku e enemigu di e kreyentenan hudiu a bira awor un di nan. Saulo a sali for di Jerusalèm ku un outoridat i mandato di e saserdotenan prinsipal. Nos ta haña den Echonan 26, 12, Miéntras ku mi tabata okupá Mi mes ku esaki, biahando pa Damasko ku outoridat i konosementu di e saserdotenan prinsipal. Dios, sinembargo, tabata tin Un mandato masha diferente pa Saulo, un ku tabata sosegá riba outoridat muchu mas grandi. Saulo mester a hiba e evangelio na e mundu pagano, un idea ku mester tabata ainda mas spantoso pa Anaías i e otro krientenan hudiu ku e kombershon di Saulo mes. Kaminda Saulo a purba impedí e plamamentu di e fe kristian, awor Dios a us'é pa plam'é muchu mas ayá di kualkier kos ku e kreyentenan hudiu hamas lo a imaginá nan mes. Promé Saulo dieseis diesshete, Mateo shete unu i Promé Korintionan kuater sinku, Isaías dieseis shete. Ma Señor a bisa Samuel, No wak su aparensia ni e altura di su estatura, pasobra mi a rechas'é. Pasobra Dios no ta mira manera hende ta mira, pasobra hende ta wak aparensia di afó, ma Señor ta wak kurason. Mateo shete un, No husga, pa boso no wòrdu husgá. Promé Korintionan kuater sinku, P'esei, no sigui husga promé ku tempu, ma warda te ora Señor bini, kende tambe lo trese na kla e kosnan skondí di skuridat i deskubrí e intenshonnan di kurason di hende, i e ora ei kada hende lo risibí su elogio for di Dios. Kiko ta e mensahe di e tekstonan aki enkuanto di dikon nos mester ta kuidadoso di kon nos ta wak e eksperensia spiritual di otro hende? Ki erornan bo a yega di hasi den bo huisionan tokante otronan, i kiko bo a siña for di e erornan ei?